top of the morning to you. Kemur þú heim, heim? Of course, darling. Heyrðu, við erum að taka upp núna þátt London og við erum ekki með, ennþá með alvöru. Oh my god, jálunni svona. Við glemum þú alltaf. Hvað að okkur? Þetta ekki lægið, sko. Nei. Við erum alltaf að plana allt sem tengist London eða Englandi, þá var alltaf að reyna að plana að vera með English breakfast með mjólk. Já. Eða ekki? Mm-hmm. Eða, jú. Er það, hvað heitir hitt? Earl Grey með mjólk eða? Já, Earl Grey, já. Hjálpa. Annarkvort, skeitt ekki máli. Jésus, hvernig fyrir að þess? Ég veit það ekki. Við erum bara með vatn núna, sko. Expose, herðu, sulla mín, sko. Expose okkur eða. Já, það sérst það að sé einhver pókar hana, ég ætla ekki að ljúma neinum. Nei. Við gleymdum teinu heima. Já, við gerum það og við erum bara með vatn í bolla. Já. Vatn alltaf gott sem það. Það bara gott að stay hydrated og mælum alltaf með því. Klálega. Sammála. Þú ert stundum ekki alveg nógu duglega að drekka vatn, þannig að... Sko, ég myndi alveg segja að vera dugleg, en ekki að skala við þig. Fattur mig. Ég drekk samt bara daily recommendations, sko. Já, sem... Þannig að já. Þá ertu ekki dugleg. Ok, nei. Fólk það, bara gafst mér, ég er búin að drekka tvö vasklaus í dag. Og bara, já, ok, ég var til hamingi. Ég er samt ekki búin að drekka mikið í dag, þessum við erum svona þreytt. Já, Grísa, það svo mikil munur þegar maður að veistu hvað það að veistu að segja, maður í handstand tísunum betri að drekka vatn en maður með góða vatnsflösku. Já, 100%. 100%. Ég ekki alltaf, ég með svona 10 chilisbrúsa mm-hmm. og ég veit alltaf bara meitt. Mm-hmm. En ég þegar bara sama hvert ég fer, ég alltaf með hann í hendinni. Hefur þið tekið þetta í? Já. Ég sem við glemt það í bílnum mínum og hvað, ég bara, næs, út af því, dótið mitt, já, krakka mínir, því miður ennþá pakka niður. Þar og meðal chilisbrúsandi mínir. Oh my god. Því ég pakka ekki niður eldur svona okkar, Gunni gerði það, og svo var ég bara eitthvað, Gunni, hvað brúsandi? Hann bara, æ, damn, þeir eru komin í kassa. Hann ekki bara með brúsa minn. Máttu fá einn hjá mér. Takk. Glemdi ég ekki engum hjá þér. Ekki, nei. Ekki nýlega, það er búin að sækja. Já. Þannig já, það er eiginlega ástæðan. En já, mjög mikilvægt. Stay hydrated, guys. Já. Ef þið eru að hlusta akkurat núna, farið að fá ykkur vasklas. Don't forget. Ongríns. Og setið þið bara svo í rútínu ykkur, alltaf þið eru að fara eitthvað í bílinu eitthvað. Mm-hmm. Að taka með eitthvað vatn. Mm-hmm. Þetta alveg bara rútínu mín, bara eins og að ná mér í lyklana mína, skilur. Já. Það bara vatn snitt, sko. Líka. Já. Það svo glata að vera eitthvað þyrstur í bílinu, maður geti ekki fengið sinni drakk. Já, er umlegt, sko. Er umlegt. Og líka þegar maður er ofþyrstur, mm-hmm. maður bara ekki búin að drakka, þá byrjar maður allir að kreifa eitthvað sem maður er ekki... Carbs og súklaði og nami og... Já, eða bara, þú veist, þá maður er svo það dehydrated, að maður svona leitast í gósið eitthvað, skilur, maður svona æfattur hvað menna. Já, ég meira svona að vera bara að halda þessi svöng, skilur. Já, eða það. Þá maður oft maður heldur þessi svöngur, er kannski nýbúin að borða það. Þá er það oft því maður bara þystur. Ég hugsa það heyrði samt að það ekki holt að drekka vatn með mat. Já, þessi sem ég segja bara hvað maður er að drekka, það er ekki vatn, það er bara að drekka. Já, það er bara að drekka, já. Sem ég held að sé bara eitthvað bull, sko. Ég bara fatt ekki alveg hvernig það getur ekki vatn til þig. Nei, ég held ekki. En þú átt kannski bara að geta þamba. Nei. Svo er líka talið... Þú veist að drekka allir eitthvað með mat, sko. Það lítur að vera. Það er bara það moist mat. Man er líður líka þá annars bara eins og maður sé bara eitthvað... Að maturinn sé bara eitthvað... Ekki að renna niður, þá þú veist. Nei, 100%. Má verður að drekka vatn. Já. En það er alltaf mælt með bara að drekka 30 mínútur fyrir. Já. Þar til þess að koma meltingar á stað og eitthvað svona þessan. Það er alltaf mikið skipulag. Ég er yfirleitt alltaf búin að drekka 30 mínútur fyrir. Já. Yfirleitt skilur. Já. Þannig að bara drekktu bara vatn á daginn. Já, já, gerða bara. En, líka, en svo hef ég líka heyrt að það er ekki holt að drekka ískalt vatn á mótana til dæmis. Ég held ekki þetta eitthvað óholt, sko. Nei, bara á ávist að drekka eitthvað í stofu heita. Já, til þess að sé, þess að það er þess að marga myths. Ég veit það. Ég er segja bara, ég hef heyrt þetta. Já, ég líka heyrt bara eitthvað að ískalt vatn sé gott fyrir brennsluna, skilur. Já, mitt. Svo maður veit ekkert. Og bara eitthvað, að ég veit ekki. Herra, ég var að segja hvað var að gerast. Hvað var að gerast? Sko, við svona vorum sko kortir frá bílslið saðan. Já, oh my god, þetta var ríkarlegt. Já. Við hefum bara kannski ekki verið enn. Ég bara, ég ákvæmst að setja það í mér, sko. Já. Þetta setur í mér. Þetta var rosalegt. Við vorum saman í bíl, vorum að keyra og hérna, ég var að keyra og við vorum bara eðlilegum hraða og vorum að keyra niður götu þar sem að hérna... Mjög smiðvegin, það vitum allir hvað smiðvegin er. Já. Þannig fyrst... að þetta hlusta sem var að svína fyrir okkur. Ákvæmst hoppa upp raskadur. Já. Grínast. Þetta var ándjörst síðlust, sko. Þetta var síðlust. Þetta var svona aldrei, ég varum svona aldrei bara að deyja, sko. Já,
vorum að kyrst keyra það niður og það bæði gut eða þú veist það bæði innkeyrslu eða þú veist hætta keyra inn hægra og vinstra megin og við erum að keyra niður sem að já við erum að keyra niður og það ekki mikil umferð þannig að þú veist nei. Það ekki svo þurfi vera svona oh my god ég verð að fara núna skilur við þessi mannskja bara 100% ekki horfa bara þú veist sko við vorum að keyra hérna upp í stúdíó fimmleiti sem segir okkur það að umferðin sko hún var bara búin, hún sko búin, já. Já, veist, hún mest milli 4 og 5 já. Og bara sérstaklega þarna það bara mjög til að voru ekki mikið að bílum hann einhvern veginn mm-hmm. Við erum bara keirin niður á hraðanum bara venjulegum hraða svo bara allt í einu kemur ykkur vinstra megin frá beint út á veist, sérst, yfir hérna yfir tvær, já, yfir akreina og bara svína fyrir okkur og beint yfir okkar bara, og við erum tala það ég sko, ég byrja það nauðhemla og svo náttúrulega svo mikil hérna, hálka, ég bara renn annars, hérna, við bara svona tökum stýri bara beint til veist, hægri og heppilega var annar bíl að bakka þar, hann var ekki komið nógu langt, en það munaði kannski það munaði svo litli, sko. Ángriðs, tveim skrefum og þurftum að beiga bara svona að gerast bara að gera, meðan bara bíllinn var að svína okkur það voru að beiga frá honum og bremsa og bremsa og þurft, það hristi ekki við manneskinni Nei, og svo bara leið og ég var búin að ná koma okkur þú veist, í rauninni frá bílnum þannig að við vorum ekki að fara að klessa hana því ég hélt í svona Góðar, ég held að það væri að fara að vera bara árusti sko. 100% ég var bara, við erum aldrei að fara að sleppa því vorum byrja að renna líka á hlið Já. Og leið bara á þú, að það var plostis og beigi að það bjargaði okkur sko. 100% og hinn bíli var ekki búin að bakka meira þetta hefði getur verið tryggja bíl árusti sko. Oh my god, og svo leið og við náum einhvern veginn en hún kom nær bara svona safe zone þá bara bipu við skilju manneskjan, hún haggaðist ekki hún var ennþá bara Þessi mannskja rauðin bíl, þannig að þú varst þú fuck off. Sorry, ég grælu. Ángriðsbrjálið. Þú veist, þetta var það því að þetta var það nálætti að vera alvarlegt slys. 100%. Að þú stoppar og ert bara guð, sorry, þú veist, maður stoppar og tjekkar, skilur. Að við vorum bara konna bara á hlið, eða svona bílunum bara snúast í ring. Og hvað er, við höfum klæst á hinn sem að vera að bakka. Hann okkur bara keirt í burtu. Já, þá er hann alltaf verið Líka ég hugsa bara strax bara þú veist líka bara að það hefur gangandi vegfarandi annars skilurðu 100% eða þeim var manneskja í bílnum með eitthvað skilurðu einhver já einmitt og það var manneskja sem var labba svona nokkrum metrum frá hún hefði getið verið labba yfir svo götu þannig við hefum lenda henni skilurðu þá hefði bara þurft að lenda bílnum já frekar já allan daginn þú veist ég veit ekki ef hann hefði getur ekki tekið svona ákvarðanir stjörnum það var svo mikið í kring já þú veist það var bara ein laus og sem betur fyrir var hún laus í rauninni en ég segja þú veist en það var svona alveg, þá hefði verið ándir svona 3 mínútum fyrr, sko 3 mínútum? Nei, 3 mínútum 30 sekundum eða eitthvað já, já, bara nei, 30 sekundum setna skilur upp á hinnbílinn, já, einmitt að því var bíll og mannskja hana og ef það var, ef það hefði verið farþegi í rauðubílnum þá eru talandi að það hafði við bombað inn á þólið þetta fokkinn hennar bass ykkur já bara harkan er ríl og já. Ángríns þetta var svo mikið svín þetta var svo mikið svín fucking pig ángríns, bara svínur æði en ekki þú sko Mm-mm. ekki umferðarsvín nei, ángríns sorry, þú veistu bara að deila sem ég verið því ég bara, það setur í mig sko ekki lagi ekki í lagi hú, en heyrðu, var ekki gaman í London það var ógislega gaman og hvað sagði Elisabeth, drottning gott hún sagði allt gott mm-hmm. hún gaf mér smá ölgrei og mjólk sko hún var þetta slasaðist hann hérna hún var svona hress sko slasaði já, hún var okkar slösi um daginn hún lítið ekki sjá það á sér nei, veitu, það var eitthvað og hún var injured elsku hvað er hann guð með núna? 95 ára shit Hún sko átti að vera að mæta okkur svona National Festival of hérna, Remembrance Day sem er bara svona menningadag held ég hermannana á sunnudaginn það var svo út á sunnudaginn já, sem staðar minn mm-hmm. hérna, þessan hún var ekki slösið á því ég heita hann sko. Nei, ok þannig, ok, býttu, er þú kannski ábyrg fyrir þessu en hún fekk vist eitthvað tak í baki Æ, elsku konan já og stendur hérna Her Majesty is disappointed that she will miss the service en sko as he should, hún er alltaf að setja sko helbrið sitt í fyrsta sæti Já. Og passa upp á sjálfa sig því að það bara til ein Queen Elizabeth eins og en, já, eins og þannig að við viljum að hafa hana
í toppstandi. Toppstandi eins lengi við getum. Mm-hmm. En við ætlum svona, við vorum að pæla í hvaða topic við ættum að taka fyrir. Já. Og okkur fannst tilvalið að þið þú ert ný komin frá London að taka svolítið svona what to do. Mm-hmm. En áður við gerum það, ég við ekki að hérna, segja hann frá Mr. Co. Jú. Ég náttúrulega tók, ég stóð við mitt. Geggjus. Og ég þreif burstana mín áður fór út í London. Út, já. Ói, var það ekki fresh. So fresh. Mæta út bara með hreina burstana. Án gríns. Af því að maður líka alltaf að gera make-up sitt, ón á make-up sitt þegar maður útlum að... Já, maður fylla á eitthvað. Ekki næs. En það næs ég með hreina bursta. Og mjög getur þrifa á einu milli, það ekki alveg eins bara svona caked. Já, annars líður maður bara svona, ah, ég að stípla með húðuna. Mm-hmm. Líður ekki vel með Most definitely, sko. Most definitely. En já, var það ekki ógislega einfalt, var það ekki fljótaði? Jú, þetta var bara best, sko. Tók mig 30 sekundur eða eitthvað, sko. Já. Í alrunni. Við höfum sagt þetta áður að þetta mesta hacks í heiminum. Mm-hmm. Og ef þið eru ekki búin að taka því alvarlega þrýfabustin eitthvað sem ég mikilvægt, þá bara, you have to do it right now. Do it. Mr. Co. Best. Mm-hmm. Clean your brushes, girls. Clean your brushes. And ladies and gentlemen. Já, svona Everyone. Það er búið að vera stóri dagar, ég vona að margir hafi nýtt sér single stay afstattinn og ég vona að fólk nýtti sér tax-free hagkaup, svo eru fleiri svona dagar coming up Já. Og ég veit að, sko, það er gett margir en að klára jólakaupi sín núna í nóvember, sem ógeðskilalegt, mjög smart. Svo sama tíma, hugsaði, ok, ef ég ætla bara að stress-free december, bara ég hef búin öllu. Hvað áttu eftir að gera þá? Nei, líka veist, ekki eiga stressful november, bara þess að segja stress-less december, hvað þarf að minna? Já. Æ, veist, það svo fárlegt að... En það mér líka bara svo gaman, mér finnst ótrúlega gaman að Christmas shop aðeins fyrir. Já. Að bara svona vera byrjuð allavega, mm-hmm. ég aðeins byrjuð. Mm-hmm. En mér finnst gaman líka að fara... Þú veist, í desember. Já. Eða bara í... Eða bara nokkra pakka eftir. Já, já ég sammálaður. Ég alveg þar. Svo líka alltaf við hérna... Þú verður bara að pakka inn. Ég búin að köpa jólapapir. Ég var að fara að segja, mér veist það alltaf líka svo skemmtilegt að velja mér jólapapirinn í ári, jólaskreitingarnar. Já. Kynntur jólapapirinn úti? Nei, ég kynntur þessu í Costco. Ok. Hann er svo fucking góður. Ok. Hefur þú prófað hann? Nei. Hann sko, þessar rúllur eitthvað rugl, sko. Það duga bara mörg ár. Wow. Og það svona flip. Þannig að það svona einn innminn, hann getið tvær rúllur, basically fjórar. Vá, wow, snitt. Og þetta bara ógeðslega þykkur og góða pappir. Kekja, þetta ekki fara ripna og svona... Nei. Veisen. Því ég ofta ég kaupi úti og trála með heim, mm-hmm. þá er það bara eitthvað sem ripnar bara strax. Mm-hmm. 100%. Þannig jólpapir er alveg, það er alveg til lélegur, sko. Ja, þetta mjög lélegur, mm-hmm. það alveg til gegnsær. Oh, Nei, alveg nei. The point of the Christmas wrapping. Nei, ég hefur svona ekki lent í. Nei. Ég var að lent í að kaupa bara jólagjafapapir svo er ég bara svona bá og maður sér eiginlega bara í gegn. What? Já. Ég var þetta ekki lent í. Kansk ég að kaupa gett ljósan liti eitthvað. Og sérstaklega líka þegar fólk, þegar pappir ripna svona á hliðunum. Það er best. Já. Það er best. Pakkinn kassa skilur. Það gerir það ekki þannig pappir, sko. Nei, þetta er, good point. Já. Hags tippina. Já, hann er sko thick. Já. Þannig að þið getið kipt ykkur Mr. Co. og svo getið kipt ykkur Costco hérna. Já. Ég mæli með, hann er alltaf uppseldur, sko. Eða máli. Alltaf ég of lendi, eðust. Já. En eða þú kaupir hann, hann endist þér í nokkur jól, sko. Ertu með sama frá því fyrir þá? Nei, ég keypti mér, ég að kaupa mér fyrst skiptið, ég mamma keypti það alltaf. Já, ég skilji. Þannig að mamma, þú veist, ég áttum alltaf bara sama pappir, þú veist, ok, fæn að það er kannski leiðaldi alltaf sama pappir, en maður vil mér eitthvað svona aesthetic pakka, skilur, en þú veist, who cares, já. Maður er hvort þig bara að rífi það. 100%. Gaman, þú veist, að mann enn því. Já, mér meira satisfying að pakka en pakka sem er svona fullkomin pappir. Mhm. Heldur en að pakka en pakka sem er svona í samlega flott, er svona þægilegur, nei, flottu pappír en samt og það erfitt að pakka mm-hmm, í samlega er. Svo er bara gaman að velja borðan á eitthvað pappirinn mm-hmm. þarf ekki að vera eitthvað flókin fyrst mér. Nei, samlega. Það er ekki. Ó, þannig að fólk getur bara að geta mér svo kó og pakka því inn með Costco pappír og gefið best ykkur sér í jólagjöf. Sjátt á Costco hérna. Á gríns. Á gríns. Mm-hmm. En hérna... En já, London. Já, London. Gaman London. Var ekki orðið jólalegt? Jú, að köflum sko, svona ljós Oxford mm-hmm. og en samt með einhvern veginn mér fannst ekki self-reitis að vera eitthvað jóla eins og sömur vildi meina. Já, ég. Varst þú að meina það? Ég bara hef alltaf haldið það. Ég sendi TikTok ekki sem ég sá. Nei, maður ekki. Jú, það var hans, þegar það var, ég sendi það þegar var kannski tók ég bara eftir úti á Spáni og ég bara, við verðum að fara London jólin, mást ekki? Já, kannski bara komið meira þá að ég ætla að þetta bara nóvember. Kannski meira bara eitthvað sem einmitt. En einmitt sko eins og Harrods, það er bara alltaf með þessum ljósum
Það bara jólaljós bara for days. Já. Ég hélt ég hef aldrei farið í Harrods svona seinni partnið skilur en ég kerti fram hjá þér núna og það var dimmt úti. Mm-hmm. Og ég var bara wow bara jólaljós og driverinn minn var bara nei þetta alltaf svona ég eitthvað oh what. Okay. That's not special. Já. Já. Ég var bara wow the effort sko því það bara hver einasti gluggi bara utan hefur séð þetta. Já, þetta ekki tala sem að liggur eða svona yfir allt húsið. Þetta bara öllu húsinu sko. Einmitt. Það magnað. Já, þetta crazy sko. En já, ég vissi heldur ekki að það væri allt árið í kring. Þessi ég bara ekki tekið eftir. Maður fyrir aldrei eitthvað, þessi að maður fyrir til London sumrin eða eitthvað, þá ekkit svona dimmt. Nei, þessi maður ekkit eitthvað mikið Oxford Street eða það eru dimmt kannski. Haraldur náttúrulega ekki Oxford. Eða þú veist þarna bara á... Já, soppi shopping kannski. Já. Ég veit ekki. Anyways, það er alveg á að verða mjög jólalegt. Eða það hefur alltaf orðið mjög jólalegt í London í desember og svona. Já, það var bara svo, það var svo hlýtt eitthvað. Það var bara 13 gráður. Ég var bara á peysinu allan sunnudaginn. Bara, það var sunn í peysinu minni. Já. Það ekki einu sinni þykk peysa, sko. Nei. Já, bara í því, ég var alltaf bara, það var bara svona sint og kvöldið kannski aðeins kalt. Mm-hmm. En bara allan daginn það var bara jakkaveður, skilur, og peysuveður. Já. Skellur landa hérna í snjónum. Ógæslegt veður hérna. Ég bara, oj, hvað það ég gera? Það bara grátt úti. Já. En þess vegna erum við með teboðið þegar það bleikt og fínt og alltaf bjart. Alltaf bjart hjá okkur. Bestu við. En já, þú veist, við vorum að mynda pæla bara svona hvað hægt að gera skemmtilegt í London því að London sko, í alvunni, þetta svona borg sem að ég myndi segja bara þetta skiptist upp í svona 100 mismunandi svæði einhvern veginn og Já, alltaf mismunandi upplifun því fer anga sko. Já, og ég held að allir geta fundið sér eitthvað skemmtilegt, allir. Þetta bara skemmtilegast borg sem til sko. Ég veit að. Þú getur farið bara með hvaða hóp sem og fundið væp, fattari. Mm-hmm. Og ég einhvern veginn markmiðið mitt alltaf, ég held ég aldrei gist á sama staðnum. Nei. Aldrei. Náttúrulega gistingarnar eru ótakmarkaðar, þú veist það er svo mikið út um allt skilur. Já, en ég meina skilur sam hverfi. Ég held Þú veist, þegar ég svona að millilenda svona þannig, já, þá svona að ég veist ekki tóti alveg að ég kaupur að áttu skilu en ég reyni alltaf að fara í nýtt hverfi og ég bara það alveg vandrar alveg hvað ég þekki London vel Já Ég bara svona, ef eitthvað segir mér eitthvað, ég bara svona, já, ég sé bara fyrir mér mappið í hausnum á mér og ég bara svona veit nákvæmlega allt bara svona, ég þekki það svo vel Ég bara svona, ég elska hann staða svo mikið. Já, og svo þú veist líka þegar maður er síðan með eitthvað sem býr úti og þau eru búin að kynnast þessu svona, kannski aðeins bara svona... Locally. Locally, og þá er líka úslega gaman að vera með þeim þar, þau eru bara svona, hvað þú sjáðu hérna, eins og ég fór að svona eitthvað, þú veist, bjóði Englandi alveg í 3 ár og veist, ekki alveg í London, en í hann Coventry var ofta að fara þangað. Svo var ég einu sinni með sörfingunum sem bjó á þessum tímapunkti þarna úti. Og hún fór með mig eitthvað stað í London sem ég bara aldrei séð. Ég bara, what? Skilur, það svo mikið svona svæðum sem bara svona, einhvern veginn, maður aldrei snert á eða eitthvað. En það úrst að fyndið, það svona, ég einhvern veginn upplýð það valla lengur. Nei. Bara svona, eina sem ég dettur í huga, ég aldrei farið, er Notting Hill, ég aldrei farið að gert mér ferð þangað. Já. En, hérna, það svona, alltaf þeir að koma nú, ég alltaf með, kannski, einhvern nýjum hóp eða eitthvað. Mm-hmm. Og ég mjöfst, ég alltaf vera svona local tour guide fattu. Já, ég alltaf bara svona já hér og bara svona já hvað getum við farið? Ég bara svona já getum farið þangað núna skilurðu. Og en það svo gaman sem mig langar að finna nýsa þeir skilurðu. En ég prófa fullt af nýjum veitingastöðum. Ég reyni alltaf að prófa alla að tóra nýja. Já. En það svo margir góðir sem man langar alltaf að fara aftur. Mhm. 100%. Áttu eitthvað uppáhalds? Sko, já, þú náttla fórst ekki með það. Ég fór hann aftur, fór hann í sumar. Fór svo aftur á núna, hann heitir Le Bottega Negra, hann geggjaður okay. og mér langar eiginlega ekki að segja meir, Nei. Að því að þú veist, ég vill að fólk upplifa sem ég upplifa fyrsta skipti. Já, þetta er hann með upplifuninni Já, ok. Þannig að þú veist, mér langar bara fólk verði jafnvíklu sjokki ég bara pantið ykkur borða þessu stað og ekki lesa neitt hann. Ok, hvað, segja eftir hvað hann heitir? Le Bottega Negra ok, bara svona fyrir þá sem voru En þú veist, ég hefði horfið á stóri á mér, það kannski alveg búið að exposast þálega þú skilur þar, en þú hefur ekki séð þetta í stóri á mér, þá kikið Já, það skiptir einhver málið, það alltaf upplifun Já, þetta er það. En þú veist, ég bara svo, ó, kannski segi bara frá því Það var svo ógeðslega fyndið þá getur þú slustandi hérna fara með vinni og þeir upplifu þetta Það er fyrr, já Annars bara spólaði svona einmyndu hérna, og hún vissi ekkert staðinn. Hún bara pantaði, bara fékk fullt af meðmælum frá svona fólki í veitingabransanum bara hvert að fara og hún bókaði það bara. Hún var ekkert að lesa það. Nei. Og svo mætum við á staðinn og þú veist, staðurinn svona hinum einn í götunni. Já. Við varum líka að segja sögur hún gerði Hildi, sko, fokka á fyndi. Ok. Ok, ég byrja þessari sögu. Mm-hmm.
og hérna við förum hana við förum ekki heldur mæti ykkur svona helmingrun hópnum að mæta undan og þau fara inn á hinn staðinn og bara já fara hinn með húsi eitthva já þetta sumar bara, já þetta sumar og svo við eitthva hvert við fara skilum ekki eitthva hvert við fara eitthva og svo bara við vorum okkar labba og sáum þig og okkar labbum inn og hún eitthva eða bara þetta hérna inni ég eitthva horfði á þetta bara þúst live sex show bara þúst þetta bara lítil sjoppa og stóð bara live sex show 666 girls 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 eitthva free pole dancing eitthva bara svona já bara eða hvert að fucking Þú fara með okkur. Já, hvað erum við? Ég bara ekki hægt að treysta þér fyrir neinu. Já. Hún bara, ég ekki, ég vissi þetta ekki, ég eitthvað einmitt. Það svo típist þú að vita þetta og bara að fara með okkur á svona strippúlu. Ég bara svona, ég bara, að því ég held að vera bara geggja Mexíku og svo staði alveg. Ég bara þetta grínast. Svo bara, hún bara, þess hann sagði bara að fara inn inn eitthvað. Ég eitthvað, ok, Það bara fyllt að dildóum og buttplugum og svo bara eitthvað gæði með svipi bara eitthvað, eitthvað, svo bara, do you have a reservation? Maður svona, what? Fá fyndi. Og það maður bara tekin inn og bara fer nýður stiga og það bara svona, þú veist, bara eins og maður sé að fara andan og nýður bara strippúlu, skilu. Já, já. Svo kemur nýður það bara veit ekki að það Vákað skemmtilegt. Ó, kíslega skemmtilegt. Vákað skemmtilegt. En við þist bara svona, Það svo gáin upplega sem við lentum í. 100%. Það bara svona, what the hell, skilurðu. En þú veist, ég gat náttúrulega ekki gert það með Birgitu. Ég var Birgitu fyrir sama núna. Já, já. En Hildur kom setna. Já, en þið gott að gert það við hana. Já, en hún gerði það, það gerði það bara óvart. Já, já. En hún fer hana og fer að réttastaði hinum einu. Þetta bara svona hinum yfir the block. Þú voru að fara round the block til að fara inn á réttastaði, skilurðu. Okay, okay, okay. Þannig að Við fórum hana og hún eitthvað, já, gæði sagði mér að fara inn í eitthvað adult video store. Og ég eitthvað, já, farði inn, hún eitthvað, neymi þig, ég ætla ekki að fara inn inn. Ég eitthvað, jú, farði inn, það rétt, ég ekki að jókir, hún eitthvað, þið að fokkast, við vorum bara nei, maður á að gera þetta og vorum bara hlæjandi bara kannski því að, já, já, já. Að þetta alveg fyndið. Hún eitthvað, nei, ég á ekki að fara inn inn, sko. Og ég var að nennar FaceTime mig og geðið leil nýtt að þetta svona kallara. Og ég var að reynda FaceTime og ég gaði, ég fer bara upp hún að því hún þorði ekki að fara inn. Mm-hmm. En hún var bara fyrir utan. En ég gaði, ég fer bara upp að ná hana, fer upp, engin Hildur. Nei. Og svo kem ég, fann ég hana. Jú, svo fann ég hana, því ég lappaði bara lengra og þá var hún þar. Ég hvert fórstu eða? Og þá var bara, og var hún inn í alvöru sex shop. Nei. Og, bara, og þú veist, hún fór ekki að fara inn í stigan, hún fór inn í stigan í einhverju sex shop sem var hana líka. Nei. Þannig hún var bara, þú veist, þá feist þau að Birgitu með ég var úti bara eitthvað, við fyllt að dildu og bara eitthvað, hún var bara, reservation, bara. Nei. Inni ykkur, og, þessi, þetta var svo fucking við því, hver líkur með þessi önnur að dótt vidjó stóðar alvöru að henni. Eðlilega villandi. Og svo fucking fyndið. Vá. Og svona að hún fjart fyrir þessu svona, þetta svona allt önnur leið en ég hefði haldið. Ógeðslega fyndið ef við erum að fara með fóreldrum ykkar eða eitthvað svona aðeins til þess að svona rugga bátnum. Já. Ógeðslega fyndið, sko. En ég spurði, seinast ég var hana, spurði ég gæjan bara, ok, af hverju þetta svona? Já, mitt. Bara af hverju, þú veist, hvaðan komið þessu hugmynd? Þetta er geggjur hugmynd. Og það sagði hann, þetta er líka í New York. Já. Og þetta er gert svo að celebrities fái sinn eigin stað, þáttur við. Já. Þannig að þú veist, þetta er bara svona hidden gem. Mm. Og bara svona frægt fólk er mikið að fara hann, því að það, þú veist, er engin, ekki eins mikið fólk að labba hann inn. Einmitt. Að því að þú veit ekki að þetta er veitingastæður. Einmitt. Þetta er svona uppáhalds staður minn Það líka geggjaði matur, skilur. Já, nógulega. Og fyllt af margaritas, ég elska margaritas. Já, einmitt, það bara, Ókslega góður. Það aldrei verra, sko. Ég mæli sjúklega mínu. Ég veit að ykkur stæður í, einmitt, New York, þá svona veitingastæður sem að, það klúbbur, sorry. Það bara svona, svona kaffihús frammi og bara svona, þú veist, þú getur svona sest neyr og borða og eitthvað fólk gerir það. En það þarf að vita X, skilur, að það sé skemmtistæður. Það labbar upp okkur, þú veist, það bara alltaf, þú veist, ykkur sem stendur, ykkur stæður nálægt ykkur og þannig. Og þá basically ferðu bara svona innum bara svona evolving door, skilur, sem meðlega sest ekki sem bara svona pínlítið og bara svona bókasafn ferð hinum inn og það bara skemmtist það Svo fyndi Það skemmtilegt Það aldrei neitt svona Íslandi Nei, og ég var, ég veit að við erum ekki að tala um Boston, en ég var í Boston og Aron Hildur kom í heimsókn og var ekki, Aron okkar, getum við farið á eitt stað og ég eitthvað, já bara þust ekki vitikast það bara inn á búð bara langar að fara inn á búð og eitthva löppum út allt bara eitthvað sem fórum í lestina fórum eitthvað svona Wormstown downtown Boston svo bara svo eitthvað svona hínu pons lítil sjoppa sem svona maður svona ó þessir kortir í að fara á hausinn skilur þetta bara þannig bara svona bara típiska bara svona allt svona sale svona ja þetta bara svona pínu lítil bara svona sjoppa myndu kanskje basically bara selja Coca-Cola og sígarettur. Mm-hmm. Það svona pínlítið bara og þessi lottó með þetta. Svona, það gamalt einhvern veginn. Svona your local svona, sjoppan. En bara tiny. Mm-hmm. Og engin matur en þetta bara svona
eitthvað svona pingalítið bara. Já, bara svona bílalúr sjoppa eitthvað einn. Og við löbbum þar inn og ég hvað hvert og hann bara gæir aðeins að fara ná mér að drekka hérna. Og ég var what the hell. Svo bara labbar hann niður mitt eitthvað svona stiga og allt inn bara geðveik fatabúð. What? Já. Fyrir mann með eitthvað merki sem ég man ekki, er þetta bara geðveikt flott. Þetta svo fyndi, ég elska svona. Já, ég elska svona. Þetta svona, ú, þannig að þetta mysterious. Geðvikt. Ég veit meira að þessu, sko. Þetta bara, ó, já. En svo víst, hérna, líka einhvers staðar í London sem að, þetta svona kokteilastaður eða svona restaurantbar sem heitir bara The Little Blue Door og þú ert bara að labba, hérna, nei, þetta Chelsea og þú ert bara að labba og þetta bara, þetta lítur brúti eins og hvað annað önnur íbú sem þetta bara inn í miðju íbúakverfi og þetta bara svona lítið blá hörð og þú þarf bara að vita að þetta staður þess að annars myndið bara líðin svo að labba inn til eitthvað já, mér stæði líka mjög skemmtilegt já, elska svona ég elska svona, þetta svo skemmtilegt já, svona alltaf þarna skemmtistaðurinn í London, Circus eða ekki ég ekki fara á hann nei, hann víst eitthvað svona rosa líka hérna hidden. Já, eða hvort hann sé hidden, ég veit ekki en allan að það var voða erfitt að komast þannig inn, held ég. Það er ekki til eitt klúbur í London sem ekki erfitt að komast inn á. Það er ekki, tökum það aðeins fyrir, nætulega í London, það er ekki til eitt klúbur sem að þú getur bara svona labbað inn á. Voða fáur allavega. Já, það er bara svona pöppar. Svona, já, svona trassi klúbarnir er þannig og getur mögulega labbað inn eða lítið ekki það. Já, öðvist heppin, já. Já. En annars þarftu alltaf að þekki eða vera með eitthvað kontakt, þetta fárlegt Þetta fárlegt Og þetta bara pínu, mér finnst þetta svo að þeir eru bara svona einhvern veginn að pikka upp New York væpið, þetta er svona, svona í New York líka En mann finnst það bara svo skrýta því að þú veist, ok, New York er bara bandaríkjunum og maður veit að bandaríkjunum bara að þeir svo ólíka okkur en mann finnst London ekki að vera það ólíkt manni Nei, Þannig þessna er maður bara svona, come on, skilur einhver engin skemmtist það sem ég get bara labbað inn á Það er ókslega mikið, bara svona, í London bara svona allt, þú þarfst að vera með reservation í öllu skilur, þú þarfst bara með bóka skemmtist að, þannig að þú veist ég mælu með að plana London ferðina eina vel Já, ef þú ert að fara skemmt sérstaklega að fara skemmt Já, líka, allar góða veitingastæði Já, og góða veitingastæði Það er drama En já, það er bara plan En þú veist, annars bara eins og við plönum okkar ferðum mjög stuttum fyrirvara og vorum alltaf bara að borða og geða skrýtnum tímum, skilur við. Já. Og bara að segja einu borðin sem var laus, bara sex eða tíu eða eitthvað, skilur við. Það er sem líka skemmtilegt. Það er bara allt í góðu fyrir mér. En þú veist, það er næs, já, ég mæla alltaf með að alltaf á þess að vinsælu staði, skilur við, að bóka já, fram í tíma. Súsi Samba. Súsi Samba þarna upp í turninum þú þarfst alveg að vera með reservation, sko. Já, og góðan fyrirvara sko. Góðan fyrirvara þar og skets líka Já, skets líka ósla flott Hefurðu, þú náttúrulega fara á skets en hefurðu fara á hitt herbyggi í skets? Nei, það eru tvö, þrjú herbyggi ekki? Já, það er græna herbyggi sem er svona matur já. Svo bleik herbyggi sem er svona te eftir nú tí Er annað? Svo er held ég eitt annað herbyggi Já, þau minni það okay. Ég man það sem ekki. En nei, ég er bara að fara með þér ánga, sko. Já, við erum að fara aftur Já. Og við erum að pröfa öll herbyggin. Já. En það er einmitt líka þannig, þá þarftu að hérna, skets er svo fyrir þá sem ekki vita. Þetta er bara, þetta er veitingastæður en hann skipt greinlega niður í hólf og í minningunni held ég að sé tvö getur verið að sé þrjú. Það er svo bleikt herbyggi og grænt. Og bleika er bara svona eftir nún tí. Og við getum alveg sagt það og opinberlega Innspó, þaðan skilur varðandi Galdinnar Þetta er svona fyrst skipt sem við fórum í tesamann Já, og það var ekkert eðlilega annars og ytna, mæli sjúklega mikið með því Þetta er fáránlega dýrstaður Já Svona fyrir te Þetta er rosalega dýrt, en þetta er bara upplifun Þetta er það máli En það lúkkar þess að séu alveg mörg herbyggi Ok, kannski breyta þau The Gallery, Sketch London, Afternoon Tea The Lecture Room and Library Ég held að við séum að tala um það, græna. Já, græna The Parlor, The Glade East Bar and The Loose Ok, við þurfum að prófa allt Já, við erum bara að fara í eitt En við ekki hvað erum að tala um Það er pott séð þetta hjá einhverjum í Instagram Closetin er svona eins og pillur Svona gameskip Svona og sem einhverjum svona risastóra pillur maður fyrir svona inn í bara svona einhverjum pillur og pælti ekki að þetta var mikið trend ég ekki sé ennit fara nýlega á náttúr stað það var bara svona 2017-18 það fór bara allir já. Já. En þetta var einmitt, ég man þegar ég bókaði þarna fyrir okkur þar og það var bara eitthvað svona ef þið mæti ekki að vera dreigð í 5 úr skallakortinu það er þannig langflestum stöðum sko.
Já, það bara komið svolítið sástar, já, ok. Já, því ég var bara, what, skríti? En meikar kannski alveg sendt þegar maður er búið að taka það á borð. Já, það high demand. Þetta líka annars úr samba. Já, ok, ok. Ég held að sé á fleiri stöðum, ég held maður að sitja alltaf kort sett inn. Já. Ég held að sé líka með þess að Stixin Susi. Já, Stixin Susi er geggjæður. Ég elska Stixin Susi. Mér finnst það, er alveg bara einn af mínum upp á alls þegar. Mér finnst þann, þú veist, samba meira svona í turninum allavega, meira svona bara svona upplifunin, sushi alltaf læg, bara svona, það alveg gott, skilur, það svo ógæslega óupræst eins og mér. Já. En það bara svona gefið mikið upplifun að fara, þannig að það ekki farið að mæli 100% með því. Já, bara sjá tréð og skilur. Bara að vera í turninum líka, lyftan og hvað sétt. Já, einmitt. Shit, maður, ég var svo loftrætt. Þetta bara ógæslega flottir staðir, en Stixin Sushi, hann allstaðar, það mjög mörgur stöðum. Ég held ég farið örugglega næst í alla. Aha. Já, mér þess að fara í Oxford. Vá. Ég held, ég bókaði vart í Oxford. Já. Í Oxford. Já, og fórstu alltaf leið upp í Oxford. Já, því ég held að það var í Oxfords götunni. Já, já, já. Ég bara bókaði. Hvenær fórstu til Oxford? Bara á staðinn. Já, hvenar? Í þessu ferðið? Nei, 2018 eða eitthvað. Þegar já, ok. Þegar ég og Jóa fórum á Beyoncé. Já. Varst þú ekki líka á Beyoncé? Jú. Þú fórst ekki með okkur. Jó og Sabrina fórum líka og eitthvað. Já, en ég alltaf fór oft til Oxford að þau kunni var lærar. Nei, ég bara, þú veist, þetta var 40 mínúta Uber eða eitthvað. Já, bara sorry, stelpur. Þannig að ég nálast fara á alla. Vá, gaman. Já. Vá, við borðum alveg oft í Oxford. Ég fatt aldrei. Hann kannski, þú veist, ég er ekki að íka. Ég panta ég á Oxford. Ég trú þér alveg, sko. Bra. Nei, þetta var alveg fála, því ég var bara, já, what, er laust á Oxford Street eitthvað? Það var ekki laust neins það annars stótt. Svo er bara, ok. En ég meina, við komum snáka og fengum góða mat. Mjög skemmtilega, það líka ókslega gaman. Hefurðu skoðað eitthvað aðra, að við erum að tala London, en hefurðu skoðað eitthvað aðra borgir í Bretlandi fyrir utan þá London og Coventry? Nei, ég hef náttúrulega farið til Birmingham líka. Já, Birmingham. En mér langar ógæslega til Manchester, sko. Já, já. Ég bara, það svona next, hérna, englandsferð í mér aldrei, sko. Já, Manchester, já. Já, mér langar aðeins að fara þangað. Ég sammála, mér langar ógæslega kíkja þangað. Já. Mér langar ógæslega sjá bara, þú veist, hvað allir fókin búa allir þar. Já, búa allir Manchester. Já, búa allir Manchester. Og það alveg, þetta bara mín í London. Já, já, klárlega. Allir staðir þar líka já, og já, bara Selfridges og allt, sko. Það alveg búðir sem ég var að reyna að finna skil í London, þá var Manchester en ekki London. Ég var bara, what? Já, það ógæslega mikið svona shopping einhvern veginn. Já. Og ég held líka að sjúklega mikið að fyrirtækjum sér staðsett þar eða sem bara skrifstofunar. Mm-hmm. Og þá, þú veist, það gerist alltaf þegar fólk skrifstofunar eru þar og þá svo mikið í kringum að þar. Já. Mér finnst það. En hérna, fyrir þá sem eru kannski ekki að pæli svona shoppingferðum eða eitthvað þannig en vilja kíkja eitthvað til England, svo mæli ég ógæslega mikið með hérna borginni Bath. Bath. Já. Það bara svona ein fallegasta borg Englands. Það allt annað bara geðveikt svona þetta svo byggt af byggt. Vá. Byggt. Byggt af þú veist rómverjum. Mm. Og þetta allt svona í þeim stíl. Hvað þau eru varum við? Já, ég fór að neikvæmt mann hérna. Jú, Gunni fórum inn svona í ferð þau byggum úti. Það var eitthvað eðlilega fallegt. Hanna, já, bara ef ykkur vill sjá svona já, öðruvísi áhört, væp, já. En þú veist það ekkert þetta hvar er það? Er það lán nálega tekur þau? Nei, við vorum alveg. Þú getur auðvitað ekki flóið þanga? Nei, hérna, þetta 97 mílur west of London. Ég veit ekki hvað það þýðir. Ekki heldur, en það kannski einhvern noti. En þetta alveg pínur svona, þú ertu rauklega alveg 3-4 tíma frá London, myndi ég giska sko að keyra. Ef ekki meira. Þetta bara. Þú veist einn og hálfan frá London í lest. Já, ok. Það er ekki alveg mikið. Nei, það getur bara skemmtlegt. 2.40 í bíl. Já. Það er ekki aðstæð. Það fari, ég myndi fara að taka allir lestir allir daginn, sko. Já, klárlega, það er líka ógæslega gaman að fara lestir. Já, þetta er líka bara, og ég er ekki samlega. Okay. Þetta er líka bara ein, þú veist, ein braut. Já. Skilur, þetta er ekki þarst ekki að skipta. Fljótt, bara, já, ég hata þér að skipta út um allt. Já, það er mjög flókið. Já. Og ég hata túpið, sko. Já, það. Já, ég hata það. Og í stundum var ég í túpunni. Ég fór ekki eins í túpum helgina, ég svo glöð, sko. Á, vel gert. Fyrsta skipti sem ég verið svona í hópa sem að það engin sem stingur upp á túpunni. Já. En það kannski líka því vorum
downtown, þú veist, það var allt 200 metrar frá okkur, skilur. Já, þá þarf maður. Það þarf ekki Nei. Túpi, ef maður skilur í shortage sem er kannski hálftíma frá, mm-hmm. þá verður maður eiginlega að nota túpi, alltaf dýst að taka úberinn. 100%. En þetta var bara my dream, sko, þurfi ekki að fara í þetta túpi. Ég var alltaf bara svo pirruð fyrir því það. Það er gaman að fara sem einhverju er aldrei farið. Já, svona, það er upplifun. Já, skilur. Já. En ég bara svona, ég var svona, ugh. En þú voru að tala það, sko, ég hef verið hana að kvöldi til, bara þegar, mm-hmm. við tala, ég held hún, sum túpin eru áfram til eitt eða tvö nóttina, annars er þetta bara loka, sko. Eða við ekki að túpi eru, það eru underground less, bara Já. Í London. Og þetta gaman upplið, það er alveg, 100%. Þú getur alveg verið tvær mínútur að fara eitthvað, skilur, sem þú værir 16 mínútur að labba, skilur. Já, 100%, það bara þægilegt. Það sniðugt. Og ódýrt. Mm-hmm. En ég verið þarna bara svona rétt fyrir Já, áðurum bara svona, þú veist, þú kannski vorum að skemmt, eða þú veist, skemmt okkur að fara eitthvert. Og er að tala bara, þú veist, maður sé bara rottur. Új, það var alveg rottur. Já, bara hendst á hann bara aðna hlaupandi undir brautunum. Új, þetta er svo ógíslegt. Ég bara, þú veist, minnst nóg að finna lyktina annan neri, sko. Já, fyrir utan það. Og sérstaklega ég held að þessi alls ekki sniðut í COVID. Já, hjálpi mér, sko. Að vera að ferra stanna, sko, því að þið veit ekki hvað ekki grímskylda en núna, sko, þannig að þessi ég mynd allan dag vera með gríma hana niður, sko. Þessi nasty, að þú ert bara back to back í alla hana, sko. Alla, já. Ef þú ferð að há hana tíma, 100%. Já. Bara 100%. It's nasty. En gaman, svona, ég myndi fara að ná svona þægilegum tíma. Já, ég... Það var alltaf að nota, en þú veist líka að þú ert ekki langt, eða þú ert aðeins út úr London, ekkert að ég nota þetta, ég er bara ekki fan. Nei, það er bara, allir hafa rétt að sinni skoðu. Já, það er bara mitt. Já. En ég þarf alltaf að harkað af mér þegar ég með fólki, sko. Alveg. Já, já. En hérna... En ef maður hefur ekki upplega, þá allan að mest að gera það einu sinni. Já, 100%. Hefndi segja það. Annars, hvað fleiri skemmtilegt þess að gera London? Hann allan að mest að fara í heimsækja drottningun okkar. Já, þú veist, þú er allar túristar, þannig allar bara... Ég er svo meira að tala við þá sem að aldrei farið. Já, þá allar að túristar. Þá þarfst að kíkja á Buckingham Palace. Já, og Westminster Abbey og Big Ben, London Eye. Það er bara, þetta er allt sem ég gerir í fyrstu ferðinu minni til London. Svo er maður bara búin að því? Já, og svo þurftur að fara að njóta hins einn. Já. Því að þú allar að, þú veist, þú verður að gera þetta allt. Já. Finnst mér. Í 100%. En Big Ben ekki ennþá undir construction? Jaha. Það er alveg... skellu, hann er bara ógisla lengi. Ég sko, ég fór fyrst 2017, þá var hann ekki. Mm-hmm. Ég 2016, nema það ekki. Mm-hmm. Svo hann leiði við fyrir annars getið sama ár og þá var hann undir construction og hann er búin að vera síðan. Já, hann er búin að vera ekki eðlilega lengi, sko. Þetta er ógisla lengi. Já. Líka bara turninn er bara kombert. Hvað er að laga þarna? Bara klukkan er líka klukkuna. Lukkus, eða, Já, mér sýnst það að vera ennþá þarna. Ennþá undir constructions. Já. Já, það er glatað. Það er hræðilegt. Þetta er, why is Big Ben covered in scaffolding? I'm jokes, why? Minnum á hérna, the scaffolders Já. Í Love Island. En ég voru bara hvað fokkaði með það. Já, I'm jokes. Ég náttu okkur, ég veit hvað það er út að Love Island. En hérna, svo fyrir þá sem eru kannski að fara á þessum tíma núna, þá ætlum ég bara að segja að hérna, Winter Wonderland í London er að byrja. Já, ég held að byrja á hans í gærið eitthvað, sko. 19. november. Það var okkur, bara þessari viku. Já, það byrja bara föstudaginn. Ég er svo leið að missa því, sko. Það er, hefur það farið? Nei, ég hef aldrei farið á þessum tíma. Þetta er svo fallegt og þetta er svo skemmtilegt og þetta er bara, ef eitthvað ekki, þetta er bara að fá jólin í æð. Þetta er bara, mm-hmm. þetta er svo einsvegt. Mér langar svo. En þetta er bara Hyde Park, er bara gerð af bara Winter Wonderlandi og það er allt annað, skilur. Mm-hmm. Það er bara, ég veit ekki, fullt af svona litlum búlum sem er að selja ristamöndlur og svo er fullt eitthvað svona litli jólaskrauti og svo er þetta að fara að skauta og ristamöndlur Já, svo er þetta að fara að skauta og svo er þetta að fara í, þú veist, alls konar svona tæki Bakka sem í draumur Ég veit það bara allir, þú veist, allir þarna eru bara í kápum með vettlinga og trefil hú og með heitt kakó og þetta er svo mikið væp mm-hmm. Það er að fara jólaglögg mm. Við þurfum að smaka það núna Ég veit það, það er sko listin það, svona, er svo langur hvað já. Við þurfum að gera í desember Ógríns. Guð bless okkur við þurfum að hlusta allar gömlega jólaþættin og allar muna við þurfum að gera það næsta orðið þú ert ekki jólætt ok, við þurfum í alveg að gera já. Vá, það er okkur helvítið mikið sem við lofum upp í ermin okkur en já, hann Winter Wonderland mun standa til 3. janúar mm-hmm. hann að ef þið er að fara yfir jólin please kikið, þetta er já. Svo kósi Já. Svo líka bara, eins sem ég langar óslega gera sem ég aldrei gert að fara í hann Harry Potter Studios. Já. Mér dreymir það. Ég er aldrei með rétt að krátinu.
til þess. Ok, þú getur farið með mér að Gunna. Út af því. Ég... Þú átt nýða það ekki? Jú. Gafst ekki Gunna? Ég gaf Gunna í jólugjöf. Þannig að ég var bara á eftir að nýta hann. Þess að því að... Ég mér gaf... dreymir það, en þess að mér langar eiginlega helst ekki að fara með þér. Sorry. Þið Gunni verið með. Tala bara með hann. Ég get ekki talað að bensa. Þess að ég vil vera bara með einhverjum ekstri... Ég þarf helst að fara með Rebekku systemið, sko. Já, þú Rebekku og Gunni. Já. Gunni svona hardcore, eða? Já. Ok. Hann bara segir að sé ekki jólan marathon hins og eitthvað. Það bara fakt. Og svona. En já. En hérna ég gaf hann sérst með á eftir, við eigum eftir að nýta okkur þá, veistum, eftir að fara. Það að nefnilega líka erfitt að fá bókun, sko. Já, en þú veist, ég veit ít hvort ég sé alltaf bara með bókun, ég bara með æfattri. Nei, ég að segja að þú veist örgulega ekki með bókun, alltaf, þú veist bara með geðabrið eða eitthvað. En þú veist, það erfitt nefnilega, þú veist, ég var alveg, kannski nokkuð sem, ok, ég bara, já, ég ætla að kíkja núna. Mm-hmm. Það var bara upp bókar, skilur. Já, það smá fyrirvara þetta. Það nefnilega, ég get ekki plana ferðir með fyrirvara, sko. En svona, ef maður veit maður að fara, veist, ef ykkur að hlusta núna og veit hann að fara í febrúari, eitthvað. Já, do it. Já. Ángrín, þetta er bara draumurinn minn í mörg ár og ég hef aldrei náð þessu. Þar, þú ferð ekki hann að, hvað heitir þetta, smjörbjórinn? Butterbeer. Já. Já, ég fengi hann reyndar í hann að, í Flórida. Flórida, já. Hann er ekkert kóðið, sko. Nei, en það er ekki gaman stemming, já. Þetta bara skemmtilega sem ég veit. Ég veit ekkert hvernig það bara nei, null. Nei. Þannig að mér langar svo fara. Líka fyrir þá sem eru alveg ekta Harry Potter fans þá, og komast kannski ekki á safni, þá líka alveg gaman að fara í hérna, hvað heitir lesta stöðun? King's Cross Station. Já, já, það er alveg gaman að fara líka þangað. Mm-hmm. Ég man því ég fór þangað bara... Ég lenti þessin óvart þar, ég var bara, what? Ég veit það, maður bara, oh my god, wow. Þetta ástæðan okkur ég hatt að túpi því ég endaði óvart á King Cross og það alveg langt frá, sko. Já, svona, það alveg smá frá, sko. Það alveg spotti. En það ekkert eðla falleg næsta stöð. Já, ógeðsla falleg, sko, mm-hmm. bara risa stór. Já. Þannig að ég mælu með að kíka þangað, svona, ef þið komist ekki safnið, eru Harry Potter fans og vilja svona fá svona smá testa þessu. Það líka að bóka svona Harry Potter walk tours. Já. Það sem þið farið London og sjáu þessum staðið sem þau voru, skilur þetta, hvað eitthvað var skotið. En gaman. Ég hvernig labbaði óvart þau eitthvað framhjóð og þá voru það að tala bara, hey, this is where Harry, og ég bara, what? Graduate, guys? Reyna, svona, það eltaði bara hana. Oh my god. Það finnst að fyndi. En ef við fyrir með þessi að sjoppa. Ég byrja aðeins, en að líka svona áður við fyrir með það. Mm-hmm. Mér langar að líka ógæslega fara að Churchill sáni. Já. Minnst að Churchill, já. Það svona Churchill Chambers eða eitthvað, það sem þú getur bara farið on í the tubes, það sem hann var, þegar hann var að plana stríðið og hvað skilur við. Cool. Það heiti heldur Churchill War Chambers. Vá, wow, hvað það cool. Það ógæslega cool, það engin enda að fara með mér þangað heldur. Ég skal fara. Ok, takk. Churchill War Rooms. Ég held að þú myndi alveg á því, sko. Fókaði nætt. Hefur alltaf hægt með það? Nei. Secret underground headquarters where Prime Minister Winston Churchill lived and worked during the World War II. Allar World War II myndir, þá er alltaf einhver Churchill í þessum mm-hmm. chamber, sko. Mér finnst það ógæslega áhugavert. Þú var að horfa geggja myndum hann einmitt bara daginn. Að það? Já. Oh my god, var þetta cool. Þetta einmitt bara eðla cool, sko. Heimskorti þarna uppi. Já, þeir eru að plana, mér langar bara svo langar svo að fara hann, sko. Hvernig plana maður heimströld? Pældi ég að geta það, pældi ég að vinna bara, þú veist, fyrirjöld. Ég er að segja eitthvað annað. En svo er eitt sem að, skulum ekki sunnuga, hva? Sem að við erum að fara að gera, sem hún sendir mér á Instagram, en það er í Manchester. Hvað það aftur? Hættu, fangelsið, veitingastæðurinn. Já! Já! Það er svo mikið að svona stöðum í Manchester. Þau sko, nei, fokk, við tökum Manchester þátt eða við erum búin að verða Manchester. Það tökum þátt í Manchester. Já, oh my god. Það er til svona pop-up, svona podcast dæmi. Hættu. Ég er ekki tjóka. Stelpur sem ég er, hérna, er að fylgja, þær eru með podcast, þær eru alltaf að fara þegar það er í London og þá taka podcasti á svona öðrum stations. Og þau bara myndar nokkar og þetta er, hver getur farið til Manchester? Ég til bara næstu helgi, sko. Þú veist að það vært frá út núna. Þar næstu. Og ég er ekkert eðlilega til. Það er ókslega mikið í Manchester nefnilega. Þannig að þú veist, ef þau farið Milansson til London eins og ég og Birta, pröfum við Manchester. Við höfum ekki gert það. Nei. En þú veist, ég hef heyrt svo mikið að hlutum. Ég segi að við förum að bóka okkur ekstar. Já. Þannig að förum í December. Ég til. Okay. Ég er til. Ég sagði það við þig. Ok, þá er ég til líka. Ég sagði eitthvað við ykkur að því voru að spyrja London. Ég bara, ég geði til í Manchester, gerði eitthvað aðeins að þurfa í þessu. Ég samferði bara Gunna, eina ástæðan fyrir sem Gunni langaði London var bara út af, ég þekkið bara fyrir London. Okkur? Þú fyrir bara til Manchester. Hvað vilja að gera í London? Hann vildi bara að því að vera jólalegt, en það eru jólalegt í Manchester. Það eru mjög jólalegt í Manchester, sko.
Mú þetta er svo gaman. Anyways, ok, við tökum þannig já. Þátt setna. Ok, hérna, en líka bara svona áður fyrir við shopping. Já. Bara það sem að eða aldrei komið til London, það sem að geggja að gera, bara alltaf fyrir London Eye. Já. Svo fyrst sem ég gerði. Mm-hmm. Hyde Park geggjaður, mm-hmm. líka sérstaklega sumrin. Já, geðlega, og gista pallur. Já. Ég elska Hyde Park. Og Hyde Park núna vintu Wonderland. Já. Þannig að það alltaf gaman fyrir Hyde Park, saman hvað tíma þú ferð á. Já, og já, hérna Kensington Palace Tower Bridge ógsta flott, mjög og svo mjög mikið túrustu staður bara að ég vil taka ykkur túrustu picks klála hefur það farið í Natural History Museum ég hef ekki farið ekki heldur, ég hef ekki farið inn og ég hef ekki farið hérna, sem er mjög vinsalt líka hérna, Ripley's Believe It or Not þar sem að þú getur sé vaxtittur já, það, nei, nei, það er vaxmuseum Believe It or Not það ekki hennar svona, eitthvað svona klikkað svona... jú, það er í London líka já, ok, what? Þannig, og svo er líka hérna Wax Museum ég hef aldrei farið inn í þannig sem að heitir Madame Tussaud það er víst líka mjög næs og skemmtilegt fyrir svona kannski já. Alla mm-hmm. þú, veist, að þú sér líka, ég verð nefnilega alveg til að fara þannig að þess að sjá sko hæðina já. Á stöknum, skilur við bara allt svo lásin Elisabeth, rístarinn þú já, mitt er það sé svona, kannski það skemmtilegast við það að sjá stjörnunar real mm-hmm. life en það svo mikið skemmtilega söfnum sko, í London já, nefnilega, sko. Og það svona, þú veist ef að þú ert með einhvers konar skilur við hobby eða eitthvað, ég lofar því það til safn bara það já Það til eitthvað þema eitthvað. Já. Þú veist, það mér svo til í London þú veist, ég horfði mjög mikið Dr. Who og það náttúrulega brest. Það bara mm-hmm. eins brest og það verður. Mm-hmm. Og það svona í það í svona tímavél sem eins og fónbúð. Já. Og það á einum stað í London. Cool. Ég hef aldrei fundið hann af því að það nennir enginn að leggja það á sig að finna með mér. Það svona, ég þarf að fara með repugugan út. Og það bara hann í bara sinni stærð skilur og dýrð. Þannig að þú ert Dr. Who fan getur fundið Tardis. Og það alveg þú veist í öllum cool. svona svo mikið svona souvenirbúðum skilur sem að safngripja. Það alltaf svona fónbúð og svo Tardis skilur. Það þetta alveg iconic þegar við sko. Klárlega. Það bara alveg svo Harry Potter er skilur. Já, fyrir Bretunum með fyrir, þetta bara næstu bara við sko. En já, það ógislega mikið sem þetta að gera hana. Og ég mæli mig líka bara að prófa að fara í svona rauðan bus. Já. Ég gerði það fyrstu ferðin minni. Já. Ég bara prófa allt úr það fyrstu ferðin. Það svo gaman að sitja uppi. Já. Ég glæði mjög kalt núna samt að fyrst. Nei, þessi, já, það er samt alveg svona gekk gaman. Það væp, já. Að prófa. Já. Það líður maður bara svo Joey og hérna. Chandler. Chandler Friends bara. Ungrins. Það alveg, maður verður að taka, viðst, að því London býður upp á allt þetta, þú lífur, þessi þetta svona, þú getur fyrir 15 mismunandi ferði til London, mm-hmm. skilur, eða þessi tala sko, það geta allar verið bara 100% mismunandi stíl. Já, ég nefnilega, ég veit ekki hvað það, en ég reyna alltaf að gista á, ég sé ykkur hverfinu. Já, já, hún varstu, einmitt. Já, og hérna, þú veist, eins og það fyrir Shoreditch, mm-hmm. það svona hverfi sem svona hip og cool, fyllt mm-hmm. af vintage, mjög töff hverfi. Mm-hmm. Það ógæslega líkt svona, ég fekk gæði mikið New York vibe þannig, og ég elska þetta hverfi. Já, einmitt. Ég hef farið alveg tvisvar í þetta hverfi, mm-hmm. það er bara, minnst það mjög næs, en það svona... Það líka tiltölulega nálægt, skilur. Já, það alveg frekar nálægt, en þú veist, þú þarft taka Uber og, mm-hmm. eða túbið í, þú veist, downtown. Mm-hmm. Og svo hef ég verið í Waterloo, þetta var fyrsti staður sem ég fór, já. Það var þetta hínum megin við vatnið, skilur þú, það var þetta stór lækur hana, það er ekki oft sem að maður er hínum megin, Nei. En það var þetta hínum megin og það er sko bara 2 sekúndur í hérna, London Eye já, og Bibben og alla svona túristæðar, þannig að ef þetta var túristæðast, það mælum ég í Waterloo, já. Það er svona mjög svona nálaðt öllu, það er svona öllu túristadæminu, mm-hmm. en svo hef ég verið í Kensington einu sinni. Já, það er æði. Já, en svo allt overpriced sem mér. Já, já, það er bara fallegt skilur já, þetta bara svona allt ríka fólki í byrjaðana mm-hmm. Það mjög svona flotta myndagötur og okkur henni Nefitt. En ég mæli ekki með að kaupa hótelana Nei. Gistu þið ekki líka þannig? Þegar fórum hann einhvern mann Þeir eru löngu þegar við fórum að hitt ykkur Ég bara bann það ekki Ég gistum allt London sko. Já, ég held að þið gistið líka á hótelokar og þetta andjóks Þetta var, það var ekki hægt að snúa þess við hann inni að svo lítið herbyggi, sko, ásamtalega dýrum stað, sko. Price, þannig að þú veist, Kensington er geggja til að heimsækja en ég mæla ekki með ekki stöðar. Sko, er eitt hérna sem ég vil segja frá, talandi hótel og þannig, ég og Gunni eru mikið, þau voru mikið kannski í, þú veist, hérna í Coventry
svo vorum við svo, ég kannski vera í London helgina og vorum við svona, ok, við verum að hérna, bara skella okkur og við vorum við kannski reyna að finna, þú veist svona ágætlega ódýr en samt fín hótela, því að sko believe me, ef þið fara á ódýr, þá sjáu þið af hverju Já. Það, skalin af hótelum er þarna svo rosalega, þú getur verið á bara mest fancy shit eða bara hlut, bara ég veit ekki einu sinni hvað, svo getur verið bara á alveg skilt að gist úti bara, þú veist, hefur lentið því? Nei, ég hefur aldrei lentið því sem betur fyrr en ég lentið annars staðar en... Já, ég lentið í Dublin Já, það skipti bara þannig, já. Þetta var hrikalegt ég á að bóka þetta, sko, það var versta hótel sem ég sé á ævinu minni sko, það var miklusefraninni, sko Já, og ég bara stað Af því að ég og Gunni vorum eftir að nota síðu, manstu síðuna Ertu að tala Hotel Tonight? Nei, ekki Hotel Tonight Já, hann að hotels.com eða eitthvað Nei, var það ekki þannig að þú veist ekki hvað hotel já, er Já, ég nota einu sinni Já, það er ekki hotels.com Ég reyna, það er ekki Hvað hét það? Sko, það er eitthvað sem til heiti lastminute.com Já, ég nota hotels tonight líka mjög mikið þegar ég er að ferðast Já Þá fyrir að ferðu bara besta dílin bara í kvöld eða morgun, skilur Já, einmitt Það er fucking snitt En þetta, ég sko verð að finna hvað þessi síða heitir. Þetta geði skemmtilegt. Þú getur valið bara hvað marg stjörnur hótel á vera og hérna... Þetta svona... Vá, veistu ekki síðan, þú verður eiginlega að finna hana. Ég að finna hana. Ég bara er að fara hana e-mailum mitt og gera bara hótel. Ég nota þetta hérna þegar ég gist í Kensington. Já. Og ég valdi, ef maður vel stjörnur og þú veistu ekki hvað hótel heitir, getur ekki researcha það. Nei. Og þú færð bara frekar góðan deal þá. Í staðinn. Og hérna, þú bara borgar og svo færa póst með hótelinu einu. Já, svo ertu bara að þú ert að gista á Hilton. Já. Og bara, oh, já, okay. Þú er bara svona lukkubóttir. Já. Ókislega fyndið. Og þetta alveg skemmtilegt, já. Þetta alveg gaman. Þetta smá svona, fyrir smá svona gamblers. Já, þetta ég fíla ekki að gera það, sko. Já, bara, hvað hefur þetta bara að gafa? Já, en ég hef alltaf verið ánægð með hótelinu sem ég fæ í gegnum þetta. Ég bara... Já, ég fekk bara óksla lítið herbyggi. Þetta heitir... Ok, hérna er ég greinlega að fara 15. Finnur ekki bara bókunina eða eitthvað? Þetta heitir, skal ég það segja. Þetta tekur þetta ekki rúglega rétt. Vá, þú googlar þú kemur strax. Nei, gerðu það nú ekki. Þetta heitir Hotwire. Já, ég fann það strax. Þetta hefði ég googlaði það. En ok, þetta heitir Hotwire. Já. Og hérna... Og... Ég hef aðlega, það er að gera hotel, cars, flights, vacation, whatever. Ég hef aðlega gert þetta fyrir hótel, ég hef bara gert þetta fyrir hótel. Og það sendur líka eina í description. 3-4 stjórnina hótel sem eru með óseld herbyggi. Já. Þannig að þetta er bara svona the best, skilur. Já, þetta er bara, fyrst, orðum talum skilur, þetta er bara DoubleTree, Hilton, Intercontinental, Hyatt og eitthvað svona. Þetta er bara fullt af ógislega, og þú getur valið hverfi. Þú getur valið hverfi, stjórnar, hvernig rúm þú vilt hafa og svo bara færðið bara geggja prís og svo bara borgaru og þá bara þetta er hóteli. Já, þú lendir á okkur Hilton hóteli, maður því. Já. Það svona prófaði ég þetta. Ég hef alveg lent sko á bara sturluðum hótelum og ég kannski bara borga fá rán, ég lent á Marriott hóteli og ég kannski borga bara eitthvað sem ég, svo kíki inn á heima sinni á þeirra og þú veist, þá er það bara á ágrís fjórföldu verði. Shit. Þetta er crazy, þannig að hotwire.com ég mæli mjög mikið með þessu að því að og ég bara nota þetta í London og þetta er búið að reynast mér mjög vel þar Já, maður getur valið bara Paddington, Soho, Westminster Mayfair Einmitt. Það getur valið alls svæði eins og hérna ég Paddington ræði Paddington, já eins og þá bóka ég Hotel Paddington Bókaði Helgi á Paddington, fór að tónleika með Beyoncé og bara einu mínu bestu vinkunum gerir nákvæmlega saman á þessu vismæði. Já, hæ? Já, Sabrina var bara, þessi var bara, já, hvað er það að fara, eitthvað, að því ég setti eitthvað í story, eitthvað, hún er hvað, hvað er það að fara, ég hvað til London, eitthvað, what, eitthvað, hvað er það að gera, eitthvað, Beyoncé tónleika, hún er hvað, what, ok, ég líka, já, bara sama dag, svo bara, já, hvað er að gista, við erum Paddington í eitthvað, hvað fucking hóteli, bara sama hóteli, sama hóteli, wow. Það eru bara í herbyggjum hliðin á okkur, oh my god, það var fáraleg tilviljun, sko. Voru margir voru í þessari ferð sem fórum í. Já, nefnilega, það var ekki enn helgi, sko líka, það var alveg gott Já, við fórum að hittum ykkur á ykkur hóteli. Já, það ekki? Jú. Jú, já. Alveg rétt. Fórum hann eitthvað að djama og hvað? Já, Soho er æði. Líka. Já, svo var mjög flott.
Það er náttúrulega bara eila upp hans hverfum mitt þennan landbúinn sko. Þessi, það bara geggja bara þess að rölda, þess að pöp, það alveg mjög margir veitingastæðar hana, eila bara flestir og geggja líka sjoppa hana. Já, mjög gott sko. Fullt af geggja gúllum sko. En ef við tökum aðeins bara svona shopping, en Oxford Street bara klassík, mér finnst bara allir þurfa að pröfa að fara ágað. Já, það er allan daginn, einar sem ég gerir sem deila Oxford er að fara bara ykkur þrjárbúðir. Já. Að því að Oxford er fucking langt. Já, fárálega langt. Þannig að þú veist, já, það þarf alveg að vera með smá plan. En mér er held ég skemmtilegast að fara í Topshop. Er það ennþá til? Já, þú ert alltaf ekki svo Forever 21. Nei, það er náttúrulega Topshop hættinu heima. Já, það hættinu heima. Ég held að Nei. Ég hef ekki farið í Topshop, fucking, mörg áskan. Það er svo ógæsta flott, það er kaffihús neðist og... Já, alveg rétt. Já, það er alveg mjög flott Topshop. Já. Alveg rétt. Vá. Það lands ég að fara í hana. Ég fer eiginlega bara Selfridges. Mér staða bara upp á alveg mín. Já, það er alltaf best. Það er bara... En ég... Vist, mér Selfridges flott sko út allt. Mér staðum ekki bara flottist á Oxford. Nei, ég verður ekki fara í hana, en ég samstæðaldi. Nei. Hún ógst flott bara út allt. Hún bara allstað flott. Hún huge. Sko, þú varst bara svona 5 ára og komst í gegnum hana. Það svo gaman. Já. Það líka bara kaffi úr sem við henni. Já, Jóa, það fórum sem bara að fangum á kampæn eftir að hún búin að vera eitthvað að sjoppa. Það svo champagne bar. Ó, það svo skemmtilegt. Og ég geða veit, sko. En, já, þú veist, Oxford bara svo mest að fara bara smá og fyrir labba kannski aðeins inn í þarna Carnaby, mér finnst það mjög skemmtilegt. Já. Þú veist, það sem að, hérna, svona er minnibúðir það eru. Það er rétt að Soho. Já, ég held að sé bara tali vera Soho, mér sé. Það ég held að sé Soho, sko. Ef þú farið Oxford, þá getur bara endað mjög veist, í Soho skilur, það er mjög auðvelt það bara liggur alveg saman og Carnaby Street er geggjuð ég labbaði óvart inn í hana og þessi ég hef aldrei heyrt hana til dæmis, nei, ég held ég aldrei fara á það fullt af flottum búðum þar, ég var bara okkur hefði ekki tíma til að skoða já. En ég var bara búin að vera í Soho og veist, Oxford er löpum óvart þarna já. Ég var bara, wow, það er okkur svona fyrirhaldi í loftinu já. Og eitthvað svona það mjög hérna, mjög skemmtilega gata já, þannig að ég mæli, veistu, auðvitað bara taka Oxford og svo bara hérna. Taka Oxford, Carnaby Carnaby og Soho veist, þetta getur alveg einn dagur já, en þannig sko, Selfridges er alveg heil dagur sko. 100% eða þú ert að fara hana og vilt sko en, allt já, gefðu þið tíma hana og líka, fyrir þá sem ekki vita þá er Selfridges ekki merki eða skilur, nei, það er bara búð sem innöldur bara öll heimsinsmerki bara langflest sem eru kannski svona aðeins meira high class eða svona high end shopping og svona mid já og mid líka ferð you know, fyrsta hæðin er bara svona accessories og bara allt Dior og allt þetta bara just, you name it og svo að fara aðeins lengra inn þar er allt make-up bara heiminum skilur og þú veist, ég fór upp þar að stráka deildin bara öll flott merkin Balenciaga bara Louis Vuitton, bara everything svo næstu hæðin fyrir ofan, það bara stelpu þannig deild, þess að það svona fjórar bara pratabúðið skilja hann inni og svo fyrir aðeins ofar á þriðu hæð, minnum mig það er svona middle end shopping yes, middle class þar til dæmis finnir til dæmis Topshop fyrir konur Topshop fyrir kalla en þú veist, það er House of Sunny þú veist, Sporting Rich Maria Black, svona alls konar skilur og líka bara, þú veist, hérna til dæmis Good American, markið hérna Chloe það, já, líka Skims Skims líka þar þannig að þú veist, það er alls konar, það er það sem segir bara Selfridges er bara a whole sko, journey ágrif, þetta er svo gaman, já. Ég geti verið hann innu bara forever sko. 100%, mann líf bara vel já. Ó, svo skemmtilegt, svo er Herod sem við vorst að ræða á hann með Jóluljósin já, það er hérna Það er líka svona, það er alveg völundarús, sko. Já, 100%. Og veistu hvað er skemmtilegast, eitt af því skemmtilegast þar finnst mér er þarna í kringum jólin, þá gerir þau alltaf svo skemmtilega svona gjafapakka með bara random shit inn í. Nei. Jú, veistu, svo einu sinni kefti ég, þú veist. Þú ert alltaf að kaupa eitthvað, þú er svona ekki gambler. Já, nei, þú veist, ég sá hvað var inn í. Ég bara tala um, þú veist, þú setja saman svo skemmtilega jólapakka. Já, ok. Þessu eins og niður kefti ég handa. Það bara að kaupa svona pakka sem er í kólaportinu. Já, nei. Veist ekki hvað það tala um? Já, svona, bara hvað er, minna, mystery box. Já, bara dót, bara að sábúkúlur eða eitthvað. Nei, það var svona, þú veist, áfengispela og svo áfengi með og allt svona, þú veist, geða skemmtilegar þannig að pakka, þannig að gjafapakka ég elska allt í jóla gjafabúning ég líka þegar það er svona gjafapakkar með þú veist bara þú að séu ekki sem að sjampoðu mitt ég sammála, wow. Ég sammála og þess að ég segja, ég elska herrðsótti þau eru með bara svona, bara neymi þau eru með í jóla gjafapakka og maður bara, nice
ok, já, Haralds er bara basically svo Selfridges yes. Mm-hmm. nema er ekki, minnst ekki verið sömu það er ekki sömu merki það eru samt alveg sömu, þú veist, það er bæði það er alveg balans ég að það er Palm Angels alveg svo í, það eru basically sömu merki sko. Já En mér finnst Selfridges meira næs. Það meira fínt finnst mér. Já, en mér finnst þess að, þú veist, mér finnst Haralds vera meira kannski fyrir eldri kynsluðuna. Það svona merki sem við kannski kunnumst ekki við strax. Einmitt, já. Fattar þau, svona já. Meira svona, en samt er alveg fullt að það er öll merkið þar, sko. Já, þetta er alveg. Svo líka, glemdu að minnast þá að Selfridges er líka alltaf í hérna barnadeild. Já. Það er það, það er það börbri fyrir börn og sinnel Þannig, ekki hleypa mér þangað þegar ég og líka í Selfridges sko hérna allavega í sum sem ég fari mann ég hvernig sé akkurat í Londonbúðinni en allavega til dæmis í Birmingham Selfridges þar að á neðstu hæðinni er hérna batna og svo líka svona nammi mm. og þannig deilt þú, þú kemst fundið bara eitthvað svona nammi sem bara geðið reyra að finna What? Er, hefst, og eins og bara svona morgunkott sem bara svona maður bara what the hell Það mjög skemmtilegt. Þetta bara svo skemmtilegt búið. Það þarf alveg heilan dag eða að fara tvisarskilur að þetta alveg tekur alveg á, sko. Mm-hmm. 100% og vissir eru líka að hérna, til dæmis í Birmingham Selfridges, bara til að segja hvað þetta vítt. Þetta ekki bara, you know, ef þið eru hlusta og eru bara svona að kannski bara dýrmerki. Til dæmis í Birmingham Selfridges Primark með deilt inn í Selfridges, já. Oh. Þið finnst það beat the point? Já. Já, sjöfum eigendur. Alvörinni? Jó. Ég bara hata Primark. Einmitt. Mér finnst það ekki lagi. Nei. Þetta bara svona eiginlega, ég myndi, ef ég væri, þú veist, eigandi Prada, það myndi ég ekki vilja vera saman stað og Primark. Þú voru tekið sem hæð. Að því að mér finnst það vera svona klass að þú fáir að selja í selfie mm-hmm. skilur við. Svo stelpur sem að eru með make-up brand og fær að fá í selfie þér. Það svona ákveðið svona gæðastimpill. Þannig að mér finnst þetta ekki miksa þessu tenn saman. Nei, ég veit það. Ég hef aldrei séð það í London og ég vona að sé ekki. En ég held samt self, er ekki Primark bara beint að móti eða Selfridges? Hvar? Ég man það var alltaf hinum einu í endanum einu sinni. Í, á Oxford? Já. Jú, það var alltaf og svo kom það allt í einu lengst út í enda líka, bara huge. Á móti. Aðeins lengra enn Selfridges, já, nær já. Hyde Park. Já, jú, ég held að sé. Ég held að það sé Nei, þetta er sömu eigendur, bara svo við þeirra. Áfalli. Mm-hmm. Ég var í sjokki mm-hmm. þegar ég var eitthvað með Birmingham, ég bara hvaða bull. Haldi ég að vera, þetta svo mikið, þetta svo, mm-hmm. það meikar engan sens. Nei. Ég er Primark hater, sko, sorry. En að ég nóg. Ef við draga minn í Primark, þá var það bara jarðaförum mín. Þetta ég fór alltaf þegar yngri, skilur, mér ást ekki að gaman þá. Já. En núna ég fæ bara svona, mér langar bara að sitja sniður og leggast í gólfið, bara, bara svona yfir... Ég bara overwhelmed, já, overwhelmed, já, já, það er fínt að fara hann að kaupa náttföt og það, en bara Primark Oxford er alltaf stór. Já, og alltaf mikið, stærsta Primark búð, stærsta Primark búð í heiminum mm-hmm. er í Birmingham. Í alvörinu? Já, og ég tala svo mikið um Birmingham, það er svo óksnald komendri en vorum oft að kíkja. Já, ég er nú bara fara líka svo hann, ég veit alveg hvað það tala um. Það er margir held íslíka sem er að fara til Birmingham. Já, held að líka, og... stærsta præmjörbúi heimi þar hún pínu skemmtilega því hún sko veist, eins og til dæmis, þú labbar hann inn hún, hérna hún ekki í mollinu búl, nei. Vist, hún bara með sérbúð Vist, hún var alltaf í mollinu inn í Selfridges svo hún bara með sérbúð hana þú labbar hann inn og það stendur the biggest Primark in the world og hérna nei sko, og líka það þú labbar hann inn og veist, það er kaffi hús og það alls konar hana Svo til dæmis voru þarna í þessar búi voru að fara að selja til dæmis, ég veit ekki að það svo stór, þau þurfum að selja bara allt sem ekki dettur í hug. Var margt flott að finna þarna og það eru að tala mig eins og vínilplötur. Já, svona dót. Svona dót. Mm. Og hérna... Það er eina sem ég nenni að skoða það í Primark. Já, svona dótar í eitthvað. Já, bara svona hártegjur og... Já, já, klemmur og kassi eitthvað svona svoleið. En svo einhvern veginn, maður komið svona nokkra hluti, eitthvað svona Það var bara 500 mann röð. Já, þú bara glemdur þessu. Já, ég bara neins skilsi. En það sem ég var sniðast í þessari búlu, þannig að þau voru með svona beauty bar, einhvern veginn. Já. Og þar gastu farið og bara sagt bara hvað, og það kostaði kannski 5 pund, 6 pund, 8 pund, og það var bara ógeislega ódýrt. Og þú gastu bara láta þér bara hérna gera hárgreiðslu, veist þessu bara, eða voru bara að fá fasta fléttu, þá kostaði bara 4 pund. Mér varst það svo sniðið, þú hugsaði bara svona, vakuð þér, sniðut að vera með stað sem að getur farið á bara walk-in, mm. svo það getur gert því að greiðslu með, það getur krullað með hári fyrir eitthvað x-líti. Mm-hmm.
þú veist, þá náttúrulega ekki Primark owned, það bara, þú veist, Anna brandað inni, þú veist, bara geðvist niður. Já, fokkaða steikt með þér. Mm-hmm. Og þú veist, þú voru ekki klippa því að lita, það var bara þetta. Hvað þurfi? Mm-hmm. Mér stæði. Anyways, ég veit ekki hvernig við fórum út í þetta. Já. Fórum way off. Já, way off. En já, en, já þetta er, bara, það er mjög skemmtilegt að kíkja í Selfridges. Ég er alltaf að fara, mér vant að ferða þetta, sko. Já, en góð. Samt, hérna, mér vant að svona litla svona svona cabin tösk, ekki já. Cabin. Mm-hmm. Jú, cabin. Búna flugfrið tösku. Já. Og það eru svona miljón, þannig búðir á Oxford. Já. Bara svona litla sjoppur, svona, svona, svona selja símöðlstur og töskur mm-hmm. og þannig. Þannig að ekki leggja það þegar farin Primark. Ég var bara, ég var bara að labba þar inn, sko. Alla, já. Já. Svo var ég bara, byrjuðu, hérna taska. Tekna hana. Tekna. Já. Já. Það líka mjög einfalt. Einmitt. En þú veist, við fórum ekkit almennlega í veitingastaðana, fannst mér. Nei, viltu taka þá betur? Já. Ok. Ef við svona klára shopping, ég þú að segja... Hvað hefur eitthvað meira? Bara Westfield mólið. Já, Westfield. Já, það tvö. Já. Það Stratford og hérna... Veistu, Westfield, Stratford og svo Westfield ekstra annars þar. Hvað þetta hitt? Nú man ekki hvort megin hvar er. Það allavega eitt sem betra. Já, ég held að það sé þarna... Ég veit ekki með, sko... Ég hef ekki sagt hvað það heitir. Ég veit ekki. Stratford er held ég verra málið, sko. Já, það eitt í, já, eitt í vestur London já. Og eitt í Stratford. Mm-hmm. Já, ég held að, hérna... Mér minnir að það sé minna málið, sko. Stratford, já. Ég held að sé rétt hjá þér. Að mér minnir að Westfield, bara sem heitir bara Westfield, en heitir, heitir Westfield Stratford, mm-hmm. að Westfield sé betra. Já, ég hef hef það. Hann manni ég hvort ég fari í það. Mikið með, ég fari í eitthvað af þeim. Já. Ég veit ég hvort ég fari bæði. Nei, ég fari hérna allá hann að stærsta, það var mjög skemmtilegt. Já. Bara skemmtilega búðir og skemmtilega staðsynning og eitthvað. Einmitt. Very fun. Já. En já, annars bara shoppingið. Bara asnalega auðvælt að panta sér niður hennar. Það er allt of auðvælt. Já. Þú getur bara að fengið bara pretty little thing, bara Saturday delivery. 100%. Það er bara að vanda kjól fyrir kvöldið, mm-hmm. galið. Mm-hmm. Ætti bara ólöglegt hvað það rætt. Ángrýns. Ég satt lent í fyrst getur núna ævinu minni, að ég pantaði mér sendingu fyrir, mm-hmm. hérna, fyrir árið fótt London, mm-hmm. next day delivery, kvekk í pakkan. Nei, fuck. Varst ekki náttúrulega kringum singles day? Já, en samt, hérna, Birgitta pantaði sér líka og kom strax. Og hvað, ert þið fækst ekki pakkan? Nei, hann er komið núna bóðal. Hvað gerir þá? Heldur hann úti. Já, auðvitað, tjók. Það er þetta, en annars myndi ég bara beða um að sækja þetta eitthvað, senda þetta fyrir mig. Já, eitthvað. Já, um mitt. Það er bara ókslega pyrrandi. Típist. Já, því ég tók eiginlega ekkert með mér út, ég ætla bara að nota þetta, já, skilur. Já, já, já. Þannig að, já, það er alltaf hættan á þessu. Já, fara varlega. Já. Ég skilur. En þessu skiptir að ég voru þrýr vorkindir sem þau höfðu, skilur. Um mitt. Þetta er ókslega ólíkt London. Mjög. Ég var bara í sjokki, sko. Já. Ég var bara, það er eitthvað búin að stela pakkanum mínum. Já. Ég var bara viss það, því að það er, þetta er svo ókslega, það er svo góð delivery þjónustana, mm-hmm. ég trúði ekki að þetta, þú veist. Með þið gerast. Já, ég var bara það, ég var bara rænt, skilur. 100%. Hútir það sem er wearing my clothes. Já. Ég varst það, ég þetta frekar halda svo delivery gæinn, sko. Ég var, hefur ekki séð svona TikTok. Það sem þið er svona að taka myndina, taka svo pakkan. Nei. Jú. Úi, það er bara ljótt. Þess vegna er ég svona með svona trust issues, svona delivery gæjum, skilur, eða gælum. Skil alveg vel, skant. Það er bara svona, þetta er skilist þetta mynd, þannig að það er svona þing. Og þessum, já, taka, og þessum, fólk er með svona dyrabjöllu myndar, einmitt, ring. Ég hef að það sá að TikTok að koma svona, það er svona, nota, hann var ekki heima, skilur, en notaði svona voice, já, bara, what are you doing, já. What are you taking my packages? Gælum að bara taka pakkan hans. Sjokki. Új, bara það. Já, þetta fækina ógeð. Þetta það. Oh my god. En já, förum aftur í veitingastæðina. Já. Hvað, hérna... Hvað er þinn uppáhaldsstæð? Ég sagði að minn væri enna Labbótega Negra og hvað er þinn? Uppáhalds veitingastæður London. Ég veit ekki, mér stiksin svo sé alveg standa mikið upp úr, sko. Stiksin svo sé geggjaður. Já. Það er bara... Mér veist hann ógislega... Það er til í köpinn líka, ég hef kannski fólk farið að þar. Já, svo á ég sko, veist, hérna... Já, nokkla. Já, ylda stiksin svo sé svona uppáhalds fínistæður minn hana. Já, hann er svona samt svona millifín. Já, þú veist svona... En ég á svo marga sem eru svona meira svona ekki fast food. Já, litli. Já, svona... Sem eru bara svona... Svona staðurinn minn sem minnir mest af þig, ég las í Guanas. Já, það er ekki svo fancy, skilur. Nei, en það er geggja Mexikos staður. Það er geggja skemmtilega staður. Hann er alveg svona, hann er smá keðja. Já, hann er já, hann er alveg keðja. Og þetta er bara svona... Ef þú vilt fara í hátæginu eða slíka kvöldin, alveg góð kokt eða svona... Já, 100%, en líka bara svona,
að taka smá pósu fyrir að vesla og halda svo áfram því stafur þetta sem skemmtilegst lasikona og líka annar stað sem minnum mig gekk mikið á þig er Pizza Express nei, gaus, halló hafið smaka pasta á pizza eður okay. Uppbáls pasta þetta í heiminum gott, ég búin að kleyma því ég fann ekki Pizza Express úti eða því sá það aldrei ok, já, hún bara svo margar svona stæði sem er uppáhalds, en Pizza Express krakkar mínir, þetta bara, þetta þið þið farið til Englands, bara skiptir ekki máli hvar þið Englandi. Þetta allstar eiginlega líka Dublin og okkar sko. Hann já, bara hann til staðar, bara allstar og bæsku eigunum, whatever. Þegar verðið að fara á Pizza Express, þið verðið að fá ykkur, ég sko að hvað hétt þáttir? Á I am going to tell you. Þú sagði, þú lest mér smakkað aldrei, þegar ég kom í heimsóti þín. Ok. Þetta sérst pastaréttur. Þetta Pizza Express, ok, fyrsta lagi og Pizza Express. Mjög góð pizza líka. Já. Og garlic boltarnir. Brauðboltarnir. Já. Þeir eru ekki þetta góðir. Þeir eru svo góðir. En þetta heitir Pollo Pesto. Pollo Pesto, ætla skjöldnir. Þetta kjúklingur, sveppir, rauðlaukur, mozzarella, Gran Milano ostur. Birta, ég get auðvitað búið þetta tilfæri. Pennepasta, bakað í bechamel, sem við veit hvað basil, Og pine kernel pesto sósa. Ég ætla að reyna að búa til eitthvað svona fyrir yfir á þeim. Please. Ég ángur, þú skilur ekki. Nei, ég skil, ég man eftir kóð. Hæpaði þetta mikið. Ég bara, þetta var, þið, sko, það var svo oft sem ég var ein heima út í Englandi. Og þetta kostar alveg 14, já, þetta kostar alveg 14 pund sem alveg mikið, sko, já. Þegar maður býr einn og maður í námi úti og eitthvað. Mm-hmm. Ég var svo vandralátt bara svona, fokk, ég borða ekki morgun. Ég bara, ég spara peningar morgun Ó, oh, þetta svo gott. En, já. Uber Eats, notar það ekki mikið á núti? Jú, og hérna Deliveroo. Ok, ég er búin að brenna mig ógæslega mikið á Uber Eats núna. En ég mælu með Deliveroo. Já, Þeir ég aldrei hefði um það. Já. En ég bara, ég núna, tvisunum, senst tvö skiptum ég að panta mér Uber Eats. Eða þrjú. Mm-hmm. Fekk ekki maður minn. Nei. Sandur Rökkur. Já. Ha? Ég ekki grínast. Ég aldrei lendi því. Ég bara þrjusunum í röð núna. Og þú bara svo Lissó, hún lendi því sko. Já, ég þetta samt allt sikk að það. Já. Allt sikk og skynu manneskina panta. Þú veist, ég þóra, ég held að þetta væri bara ég. Það bara kom móti þér. Já. En ég bara svona, ég sjokki yfir þessu. Já, ég sjokki. Ég bara sko, þetta svona, að því maður panta mjög nótt skilur. Já, maður svo ángur. Það svona, þessu sjöt skilur. Mm-hmm. Og ég var að panta. Og ég man, ég var bara að bíða bara og ég bara vakti eftir, ég var alveg að sofna ég var svona, ég ætla að vaka eftir þessu. Mm-hmm. Svo var bara 50 minni komin og bara, kom bara til livert, ég var bara það ekkert til livert, skilju, það engin búin að koma fór alltaf að vera að tjaka í lobbyið en ég banta aftur, gerst aftur nákvæmlega svona, og öðrum What stað the hell? Já Svo lendi ég þessu líka núna því ég fór út til London Nei. Kom engin, ekki banta ekki pizza og Uber Eats Nei, pröfðu til Já, ég þarf að pröfa það. Það Deliveroo. Það bara app ógæslega einfalt, sjúklega næs okay, og maður getur trakka gæjan allan tíman. Já, það líka hann í Uber Eats. Já, en veist, þessi gæri á hjóli, sko. Þannig að þeir fara ekki. þú bara já. Sprettur eftir þeim. Ég held að Uber Eats er líka með hjólaga. Jörgulega. En ég held að þeir hafa aldrei svikið mig, sko. Já. Ég meira, að mér verð skemmtilega úrval á veitinga, Uber Eats og þau eru ekki með sömu veitingastæðina. Nei, okay. En svo fannst mér líka Vaka Mama. En það líka bara svona þú veist, þú finnur það bara í mollum, skilur Já, hvernig staður þetta? Þetta japanskur staður Já. Og það með þarna bönsin sem þú veist að bara daginn sem ég bara ámægat Báböns Já, þau Elsku. Með svo geggjaða svo leis Já Ef við erum að tala svona asíska staði ég elska Buddha, hann svona Asian Fusion líka mm-hmm. Og svo, er, ég held hann sé klúppur líka Ég hef ekki bara ég þar fór ekki. Hann geggjaður, sko Þetta alveg svona upplýðun að fara á okkar. Okay, nice. Hann alveg ógsa flottur. Mm. Og svo Hakkasan, líka Asian Fusion. Sjúlega gott. Ég fer að náttu bara basic núðlur og ég á bara, þetta eiginlega bara besta núðlur sem ég smakka, sko. Oh, okay. Fyndum wow. okkur líka svona ekki dumplings, heldur hitt. Hvað heitir það áttir? Ekki dumplings, heldur... Svona... hvað heitir það? Dumson. Held að heita Dumson. Dumplings eru svona góðir. Já, þetta svona svipa á það. Ég þarf að fóra að geggja hann vegan dumplings það í London. Hmm. Sem að bara... Dumson, ég veit ekki. Þetta er eitthvað... Ég akkur kom að glemma hvað það heitir. Það Dumson, mér svo staður Íslands sem er með að heitir þetta. Já, ég held að staðurinn ég fóra í London hétt Ugly Dumpling. Dimsum. Ugly Dumpling. Já. Já, ég hef heyrt hann hans það. Hann æði. Ég sko skrifa allt niður hennar. Já. Að því að ég ætlum að sitja inn um tepuði Já, ok Þannig að fólk getið skrýnst þetta Ok, þegar ég googla Dimson, þá kemur bara Elroy Dimson Ha, Dimson?
dimsum. Já, já. Já, þetta er svona stærra já, þegi, já. Samt, við fengum þannig bara svona sharing svona lítið, þetta var andrið það besta sem ég smakkað þetta lítur ekki dælega vel út þetta er ókslega gott mm. Ó, ég er hann svo svink já, ég líka að gera þetta í var einn öllu dæmlu vegan já ok, nice, skoða en ok, já, Hakkasan geggjör ég mælum með fyrir Mayfair staðin mm-hmm. svo fórum við á nýjar staði sem Hildur mælti með sem héti hét Sissietti C-E-C-C-H-E-T-T-E Það var svona ítalskur tapas Oh my god Það var svona allt ítalsk nema svona sharing Þetta var það besta sem ég smakkaði sko. Fengum okkur bara alls konar rétti og varum að deila Ó, hversu gaman Þetta var svo gott, við mæli ógæslega mikið með Hann á Piccadilly Ok, geðvikt Já, svo mæli náttúrulega með svo samba í turninum Já, að sjálfsögðu Stikkun sushi, bara hvar sem er meira svo Oxford Ágríns Og Já. Svo þau, en að vaka mamma, þau eru með svona, þau veist, steamed buns. Já, bábuns. Þau eru með, þau veist, öndina, vegan chicken. Ég sko elska bábuns. Ég veit það svo gott. Svo gott, ég þarf að fara að það. En, þetta mamma bönnir. Það er svo, bara að skemmtilega sem ég gerir í London er að fara góða að veitika staði. Sko. Það er skemmtilega sem ég gerir. Já. Það er skemmtilega sem ég gerir í London. Þetta er bara, þú, að því að sko, þið Ítals og spænst, þú finnur allt annað. Það allt annað og það allt með góðum geðum svo líka fyrst, hægt að fara á svona veitingastæði sem að eitthvað svona frægir kokk, þessi svo við fórum á Ramsey staðin eins og eitthvað á Ramsey staðin hann var ekki spesum, sérstakur, nei, en þú veist upplýðun, frábæst búin, check. Check en svo meðl ég líka með hana kaffuðusinu sem EL og N þannig að bleika það kaffuðus í heima þetta ekki lökki tjámslati, bleikt latti svo Instagram friendly sko mesta, ég fór hana líka bara alltaf að taka myndir en mm-hmm. passið ykkur á þessum stað af því það eru ógíslega allt í hennu sprakkjart út og þeir eru opnið svo mörg já. Og þessi sem eru, skilur ekki aðal staðurinn, mm-hmm. eru fucking trash já, ég fór alltaf að segna en þetta bara sama nafn þetta er þessi sami staður sko já, er séð en bara original staðurinn er mest á upplunin skoðið myndirnar skilur við að það sé ekki bara eitthvað hot og líka ef þið eru að fara út að borða og eitthvað þið eru eitthvað óviss þannig var svona alltaf gott að kíkja á Instagram hjá fyrirtækjum það er alltaf gott bara 100%. Svona ok, hvernig lítur þetta út hvernig já. Er þú veist er eitthvað búin að hvernig er reviewin skoðið kannski tagt fótós og eitthvað mm-hmm. nákvæmlega, samla svo hérna rakst ég á útla góðan bygglustað í Soho Bakery bar, í svo, ég mælum mig bara ósveg mikið með honum. Ok, nice. Ég finnum tuna melt, elsku góða tuna melt, sko. Mm, það hljóma ekki dælega vel. Hann bara líka gaman að labba bara óart inn á okkur staði, það sko. Það er það skemmtilegast, já. Það var eitthvað kaffu sem ég kunni fundum einu sinni, eitthvað Londonferðinni okkar. Og það var bara svona, ég bara svona veit hvar hann er, mm-hmm. en ég veit ekki hvað hann heitir hann eitt hannig. Og við bara fórum alltaf þangað sinn eftir það. Já. Óksla kósi. Það er svo næs sko. Asai skólar og eitthvað. Oh, elska. Það er eitthvað sem myndir líka Asai bar eða eitthvað. Sem svona allstaðar bara. Mm. Hann bara svona í svona bíl. Ógislega góður Asai skólar. Já. Mm. Þetta er svona fugl á honum. Já. Þetta er svona þú er pott séð eitthvað þar. En fóruð þið ekki eitthvað sem alkemist koktelastæðin? Jú, það er ekkit eðlilega skemmtilega staður. Það er ógeðslega skemmtilega staður. Það er bara svona staður sem að Alkemist, hvað þýðir það á íslensku? Ekki bara svona kemist, eitthvað svona kemistri eitthvað. Jú, bara svona eitthvað vísindamaður. Ég bara aðal vísindamaður, ég með þetta ekki. Já, bara svona vísindamaðurinn eitthvað. Já. Og þetta bara svona, þú fær matanna líka og eitthvað. Já, það líka matastæðis. Já, en hérna, kokteilarnir eru svo skemmtilegir að því að þú veist, þeir koma svona, þú áttu svona basically að setja þá saman, þú kannski færð í mæliglasi, færð í vökvann og svo Það gekk ég sko. Það er sjúklega skemmtilegt þar, já, ég mæli 100, já, ég búin að gleyma honum. Mm-hmm. Það er óslega svona, já, gaman að hérna að vera þar. Ég mann þegar því fóruð, ég mér langaði að gefa mikið fara, það lúkaði ekki að skemmtilegt. Það var óskemmtilegt og svo var ekki svona, böndum okkur annan, sjá hvernig hann kemur. Þú veist ekki, það stendur ekki þegar hann kemur svona. Já, það er gaman að sjá hvernig er presentað. 100%. Og svo bara, langar mig líka að segja, eitt svona lokum. Erum við kannski að vera búin? Já, þeir eru alltof lengi með hennar þátt. Fyrir þá sem er fyrir London er kannski að vera í smá tíma að ég myndi alltaf kíkja inn á Ticketmaster og sjá hvort það sé ykkur tónleikar í gangi. Já, það líka bara, já, bara
researcha hvaða eventar í gangi. Mm-hmm. Að það svo oft sem eitthvað svona pop-up eventar eða eitthvað svona skemmtilegt Einmitt. Sem að þú kannski hefur ekki fattað. Já. Ég googla alltaf bara líka bara concerts in London, þessi dagsetning og tjekka hvort það sé eitthvað. Bara ticketsmaster.co.uk og bara þú veist bara kíkja bara dagsetningur þínu bara hvað að gerast. Ég mm-hmm. fundi bara frábæra tónleika og fari bara með engum fyrirvara. Já. Og ég til dæmis fór á live X Factor. Já, okay. Þú veist, það bara gaman að gera alls konar. 100%. Þannig að þú veist, að setja nýst salnum með Simon Cowell og hvað var bara plassver. En þú veist, það margt svona skemmtilegt sem maður getur gert. Mm-hmm. Og svo kannski líka, þú veist, oft er maður kannski ekki bara svona, er fullt að minni tónlistamönnum mm-hmm. með, sem mér fannst ógislega gaman já, að fara nákvæmlega. Á. Einhver sem kannski maður þekkir ekki alveg. Fótbolta leikur, hvað sem það er sem þú hefur áhuga á, bara Google bara svona events in London. Já. Fara okkur fótboltaspil mm-hmm. eða þú veist, oft mikið að gerast skilur við, það alltaf eitthvað að gerast það alltaf eitthvað að gerast, ég held það sé bara alltaf Einmitt. Þannig að, hérna, újá, núkla ef þið hafi áhuga fótbolta þá já, líka bara, og það gott tipp bara að fylgja fylgta af svona breskum London influencers 100% og sjá bara svona hvað þær að gera ég reyna að sé, ég bara, já, klála Pussycat Dolls að fara með tónleika nei, hættu Vist, það er bara svona, ég gettilega ekkert aðalilega bara hvað, hæ, eru þau bara að taka don't you be sure einmitt, eru þau bara enda að Nóka, það er iconic já, Lady Gaga London, þú veist, þetta guys, check it out, sko já, það mjög sniðut svo skemmtlegt, mm-hmm. svona ef þið hafði auka dag til að eða í heilan dag í svona en það sem að maður hefur ekkert eitthvað 100% plan hann að nei ég, þú veist, alltaf ekki ég nei, ég plan alltaf mjög stuði fyrir það já, ég líka en allavega, takk fyrir þannig þátt we love you guys já. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur, sorry hvað við blöfum lengi. Sjáumst í næstu viku.